Հալածուիլ ակնկալելու վտանգը։ Երբ յարատեւօրէն ակնկալես, որ պիտի հալածուես, հալածուելու ակնկալութիւնդ քեզ աւելի պիտի տանջէ, քան նոյնինքն հալածանքը կամ հալածիչները։ Ըսէ ինծի, երբ հիւանդ ըլլալու յոյսով ապրիս, ի վերջոյ չե՞ս հիւանդանար։